Bueno amigos, miren, aquí conseguí este alambrito. Miren, donde se escuchan lo que son las punterías son en esos orificios, no sé, miren, ahí podemos ver, está tapado. Ahí se siente luego. Aquí bueno, ahí ya se medio destapó, pero miren, todo eso. Vamos a ver este sí está medio destapado, pero como aún así se siente, miren, toda esa suciedad, hay que quitársela. Son aquel, no, si está destapado, escuchen, se debe escuchar el metal, que también, también está destapado, ya lo destapamos, hoy escuchen, debe escucharse como metal, miren, todo eso hace que se escuchen las punterías. Así, miren, ya le quitamos ahí el tapón de basura. A ver aquí, ahí está, sí está destapado, pero miren, ¿me escuchan ahí? Miren, le voy a quitar la basura y ya se va a escuchar. Acá igual, este está muy tapado, este está bien tapado. Miren, no, sí está destapado, este sí está lubricando bien. Y todo esto pues y pues así se destapan lo que son las punterías, amigos. Eso es lo que hace, si están tapados, hace que se escuche en todas las punterías ahí, los botadores, y pues eso es el ruido que nos provoca. Pero al destaparle eso ya no se debe de escuchar. Ya sigue a escuchar, pues ya son los buzos y todo eso, pero por lo regular en estos carros siempre se tapan esas venitas. Y pues ahí les dejo este tip para que cuando les pase nomás quiten la tapa y chequen esas venitas. Espero ahí les haya servido este video con estos tips que les estoy dando y pues no olviden ahí suscribirse, amigos.